A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa amma annahu la darara 'alal mahsudi fi dinihi wa dunyahu fawadihun. Li'anna ni'mata la tazulu anhu bihasadika. Bal ma qaddarallahu ta'ala min iqbalin wa ni'matin, fala budda an yaduma ila ajalin ma'lumin qaddarahullahu subhanahu. Fala hilata fi daf'ihi, bal kullu syai'in indahu bimiqdarin wa likulli ajalin kitabun. Walidzalika syaka nabiyyun minal anbiya'i min imra'atin zalimatin mustauliyatin 'alal khalqi. Fa auhallahu ilaihi firra min qidamiha hatta tanqadiya ayyamuha. Dan adapun bahwa sungguhnya dengki itu tidak ada mudarat di atas yang didengkikan pada agamanya dan dunianya, itu maka niscaya dianya tidak ada mudarat, itu yang jelas. Alasan karena bahwa sungguh nikmat itu tidak hilang ianya nikmat daripadanya yang didengkikan dengan sebab dengki engkau. Akan tetapi, bermula barang yang sudah ditakdirkan akan dia barang oleh Allah Ta'ala daripada kesejahteraan dan nikmat, itu maka niscaya tidak boleh tidak bahwa kekal ianya barang hingga waktu yang telah ditentukan, yang telah takdir akan dianya waktu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidak ada cara pada menolaknya barang, bahkan bermula tiap-tiap sesuatu di sisinya Allah itu sabit dengan qadar, dan bagi tiap-tiap ajal itu ketentuan. Jadi likot, kalau peugah bahwa mudarat dengki nyan kembali di ateueh orang yang dengki pada dunia dan pada agama, dengan uraian-uraian nyang ka lheueh peugah likot. Kemudian yang kedua, dengki nyan hana mudarat terhadap ureuëng nyang tanyoe dengki, baik pada dunianya maupun pada agamanya. Akan tetapi, nyang na untuk ureuëng nyang didengkikan yaitu manfaat. Inoe peugah teuk, dengki nyan hana mudarat, hana mudarat dengki di ateueh si mahsud pada agama dan pada dunia jih, nyan adalah jelas. Tanpa uraian pun ka tateupeue lé geutanyoe bahwa bahaya dengki tidak pernah kembali kepada orang yang didengkikan. Alasan jih, karena nikmat nyang na bak ureuëng nyang tadengki lé geutanyoe han gadôh deungon sabab dengki. Sidroe ureuëng ka neubi nikmat lé Allah, tadengki lé geutanyoe, gara-gara dengki geutanyoe terhadap jih, gadôh nikmat nyan. Jaweueb jih han gadôh. Bahkan, sesuatu yang ka lheueh neutakdirkan oleh Allah, baik itu menyangkut dengan kesejahteraan udeb, dengan kenikmatan, nyan han jeuet han Nikmat tersebut berkekalan hingga waktu yang telah ditentukan, yang ka lheueh neutakdir oleh Allah Taala. Nyan gohlom trok ajal yang ditakdirkan oleh Allah, nyan apapun geutanyoe lakukan, tetap nikmat nyan berkekalan. Maka hana cara, hana ilah untuk tapeugadôh nikmat nyang na bak si maksud ataupun nikmat nyang na bak hamba Allah. Karena banmandum nyan di sisi Allah Subhanahu wa Taala nyan sudah ditakdirkan. Bal kullu syai'in indahu bimiqdarin. Tetapi bermula tiap-tiap sesuatu di sisinya Allah itu sabit dengan takdir. Walikulli ajalin kitab, dan bagi tiap-tiap sesuatu yang telah ditentukan nyan, itu na kitab, na catatan, na ketentuan jih, tertulis. Ya, lagée nyang ka meutuléh nyan, nyan hana meuubah. Dan karena demikian, dimeungadu oleh seorang nabi daripada para nabi, min imra'atin zalimatin, daripada seorang perempuan yang zalim. Mustauliyatin alal khalqi, yang menguasai ia di atas makhluk. Fauhallahu ilaihi, maka mewahyu oleh Allah Taala kepadanya Nabi, firra min qidamiha. Lari, lari olehmu daripada hadapannya perempuan. Hatta tanqadiya ayyamuha, sehingga berlalulah hari-harinya perempuan. Jadi na sidroe ureueng inong, raja nyang zalim, nyang menguasai di ateueh makhluk, di ateueh rakyat, terhadap kezaliman ureueng inong nyan, ya, neumeungadu lé sidroe nabi bak Allah Taala. Kiban caranya ureueng inong nyang zalim that. Ya. Maka neuwahyu lé Allah Taala kepada nabi nyan, "Firra min qidamiha," lari olehmu daripada hadapannya perempuan. Geusé na, mi hai taeu, hai tasabah, ya, minah inan. Hatta tanqadiya ayyamuha, sehingga berlalulah hari-harinya perempuan. Preh habéh masa jih. Nah, hai duek inan, geusé. Nyan atra nyang ka takdirkan kekuasaan nyang takdirkan lé Allah Subhanahu wa Taala nyan na ketentuan, na masa droe. Hana sabe-sabe. Ya. Hai saba, geusé, sehingga trok watée droe. Ai ma qaddarnahu fil azal, la sabila ila taghyirihi. Nyan makna. Firra min qidamiha hatta tanqadiya ayyamuha. Makna jih peue? Bermula barang yang telah Kami takdirkan akan barang di dalam azali, la sabila ila taghyirihi, itu tidak ada jalan kepada merubahnya barang. Atra nyang ka takdir lé Allah Taala lam ilmi Allah, lam azali Allah, nyan hana cara untuk rubah. Fasbir, maka sabar olehmu. Hatta tanqadiyal muddatul lati sabaqal qada'u bidawami iqbaliha fiha. Sehingga berlalulah masa allati yang sudah terdahululah takdir dengan berkekalan kesejahteraannya perempuan padanya masa. Nah, hana jalan, hana jalan untuk robah. Ya, kiban secara sabar sampai habéh watée. Hana sabe-sabe ureuëng berkuasa, hana sabe-sabe ureuëng, peue kheun, leumah. Meunyoe dalam masa gobnyan berkuasa zalim, ka geupeutheun ka igoe. Seurah droe bak Allah Taala. Preh habéh masa. Ya. Ha? Demo. Ha. Ha, boh-boh watée. Mang kadang-kadang na harapan keu ipeuteh deh. Nyoe bit-bit ureuëng protes, na pertimbangan teuh bacut. Nyoe pura-pura. Ya, banyak. Fasbir. Kiban? Han gadôh. Nyan nikmat nyang na bak sidroe ureuëng nyan han gadôh. Karena nyan ata nyang takdirkan lé Allah na watée maséng-maséng. Bék laan tapeugah nyoe geutanyoe dengki ngon gara teuganti gadôh nikmat bak nyan. Sidroe nabi geumeungadu bak Allah Taala, lagée nyan jaweueb lé Allah. Ya. Pulang geutanyoe. Hai ngon tadengki-dengki, gadôh nyan atra nyang ka takdir lé Allah, pane gadôh. Ya, sidroe nabi neumeungadu bak Allah Taala teuntang keuzaliman sidroe ureuëng inong nyang jeuet keu pimpinan bak watée nyan. Neujaweueb lé Allah Taala, "Saba. Preh habéh watée." Ya. Ya kan? Hana muphom lom, kiban? Kiban ti? Ilikot geuyue plueng. Geuyue plueng daripada hadapannya perempuan, sehingga berlalulah hari-harinya perempuan. Jadi hari-hari berkuasanya perempuan. Hari-hari jayanya perempuan. Ya. Plueng daripada hadapan jih geuthée. Arti jih peue? Atra nyang ka lôn takdirkan, nyan hana jalan untuk rubah. Cara jih kiban? Meunyo hai duek inan, geuthée. Atra nyan han mubah. Ya. Atra nyang ka lheueh teutakdirkan nyan hana berubah. Nyang hana geuthée, saba. Peutheun. Sampai pajan, sampai habéh masa kekuasaannya, sampai habéh masa kejayaannya. Jadi, ma qaddarnahu, nyang geuai murad, ya. Ya, firra min qidamiha hatta tanqadiya ayyamuha. Plueng. Ya. Peue makna plueng mesti tatinggalkan tempatnya? Hana mesti. Makna jih peue? Bék pike keu atra nyang ka takdirkan lé Allah, hana jalan untuk berubah. Hana jalan untuk taghyir, untuk rubah. Kiban cit, saba. Nyan ék duek inan, duek. Han ék duek inan, geuthée. Nyan gohlom trok watée, habéh. Nyan jaweueb Allah Taala kepada seorang nabi. Man pane mungkin dengan sebab dengki geutanyoe, hamba biasa bisa menghilangkan nikmat nyang na bak ureuëng nyang geutanyoe dengki kah? Hana mungkin. Wa mahma lam tazul, wa mahma lam tazulin ni'matu bil hasadi lam yakun alal mahsudi dararun fi dunya. ولا يكون عليه إثم في الآخرة. Dan kapan-kapan hana hilanglah nikmat dengan sebab dengki, niscaya tidak adalah di atas yang didengkikan itu mudarat pada dunia, dan tidak adalah di atasnya itu dosa pada akhirat. Meunyoe nikmat nyang na bak simaksud han gadôh dengan sebab dengki geutanyoe, berarti ka hana meularat donya jih. Malingkan gara-gara tadengki lé geutanyoe na dosa jih. Nyan pih hana dosa. Watée hana gadôh nikmat, sama dengan hana meularat donya. Watée hana meudosa jih, uroe akhirat, sama dengan hana meularat agama jih. Jadi donya hana masalah jih, akhirat hana masalah. Nyang bermasalah tok geutanyoe nyang dengki. Kiban? Nyan berarti ka jeuet keu buah, ka meulampaui batas. Ilanya, eh? Hai ilanya, ada angén dah kan? Atau na kerugian geuh nyan. Nyan kerugian geuh nyan kon gara-gara dengki. Gara-gara kezaliman laén. Jadi meunoe nyang awai jih hamé eu nikmat bak geuh nyan. Honda geuh nyan hamé eu. Awai beuicu. Dudoe hai na éh pike lé, jak phok teuleumpu. Enteuk. Nyan kerugian ureuëng po gara-gara kezaliman laén. Nyang gara-gara dengki, teutap hana meularat donya geuh. Sabab han gadôh nikmat. Kiban? Nyan saban lagée pembunuhan yang ditimbulkan oleh dengki. Ujong-ujong jih dengki nyan mengakibatkan kepada pembunuhan. Pakon terjadi bunuh-membunuh? Karena dengki. Si maksud geupeugah dengan sebab dengki hana meularat donya, hana meularat akhirat. Nyan trok bak tingkat bunuh pun hana meularat. Kan? Ya. Nyan pembunuhan nyan, ya, yang membuat mudarat terhadap si maksud bukan dengki. Tetapi efek yang ditimbulkan oleh dengki. Keunong peukara laén. Nyang dengki bunoe irahah terhadap nikmat dan hubbu zawalin nikmah. Keu nyan nyang dengki. Ya. Nyan gara-gara benci nikmat, gara-gara galak beugadôh nikmat nyang na bak jih, meularat donya si maksud. Ha. Ujong-ujong daripada dengki, trok pada tingkat pembunuhan. ولعلك تقول ليت النعمة. ليت النعمة. ليت النعمة كانت تزول عن المحسود بحسدي. Mudah-mudahan engkau itu engkau katakan. Ya, putra engkau katakan, mudah-mudahan nikmat itu adanya nikmat itu yang hilang ia daripada si maksud dengan kedengkianku. Ya, mungkin na ureuëng kheun. Ya, mudah-mudahan ngon gara lôn dengki lôn beugadôh nikmat. Meunyoe na ureuëng kheun meunan, وهذا غاية الجهل, dan bermula ini itu habéh bangai. Ya, meunyoe na ureuëng geuboh harapan meunan, nyan habéh bangai. Pakon, فإنه بلاء تشتهيه أولا لنفسك. فإنك أيضا لا تخلو عن عدو يحسدك. su duka. Falau kanatin ni'matu tazulu bil hasadi lam yabqa lillahi ta'ala alaika ni'matun. Wala ala ahadin minal khalqi. Wala ni'matul imani aidan. Li'annal kufara yahsudunal mu'minina alal iman. Karena sesungguhnya, hilang nikmat. Karena sesungguhnya hilang nikmat itu bala yang engkau inginkan akan dianya bala pada kali yang pertama bagi diri engkau. Pakon? Karena sesungguhnya engkau pula itu tidak sunyilah engkau daripada musuh, ia dengki yang musuh akan engkau. Jadi, watée geutanyoe tainginkan nikmat nyang na bak gob beugadôh deungon sabab dengki geutanyoe. Nyan geupeugah ghayatul jahli, abéh bangai. Pakon meunan? Jadi hawa geutanyoe meunoe, deungon sabab dengki, asai ka tadengki keu gob, nyan nikmat nyang na bak gob nyan gadôh. Nyan hawa teuh meunan. Nyan meunyoe biet meunan hawa geutanyoe kan abéh bangai. Pakon abéh bangai? Karena nyan bala. Bala yang geutanyoe inginkan akan bala tersebut pertama sekali bagi diri droe. Pakon jeuet bala bagi droe teuh? Karena geutanyoe pun hana sunyi daripada musoh nyang dengki keu geutanyoe. Tanyoe na musoh teuh nyang dengki keu geutanyoe. Asai dengki keu geutanyoe, nikmat nyang na bak geutanyoe gadôh ju. Geutanyoe tadengki keu gob, nikmat nyang na bak gob gadôh ju. Ha, soe-soe nyang tadengki gadôh, langsong gadôh ju nikmat. Mai tanyoe ka na musoh teuh cit ureuëng dengki keu geutanyoe. Até dengki geutanyoe, geutanyoe lé gob, gadôh ju nikmat. Sama dengan até tameudoa keu gob meunan, lagée taharab keu gob, nyan kan bala keu droe phon kan. Seandai jih geutanyoe pasti seulamat daripada ureuëng dengki, hana masalah, nyan berarti gob tok reugoe. Nah. Jadi, woe keudroe teuh siat nyan po. Nah, sabab hana sunyi jih. Nah, hana sunyi zi nikmatin daripada hasad nyan hana. Ureuëng nyang mempunyai nikmat tetap na dengki. Nyan meuseurôh tapeugah aturan meunan, ka payah tali keulai. Nah, nyoe nyang paih tapeugah aturan saboh, nyang soe-soe nyang tadengki lé geutanyoe langsong juga ada nikmat. Nyan ban. Nyoe ban tadengki geutanyoe meuteue keu bupati, langsong juga nyang rhot bak bupati. Keudroe ibaih lé gob, nyan na ureuëng dengki keudroe nyan. Oh, nyoe. Oh, li, li, li. Hana jadi aturan nyan. Ya? Ya. Dah pikir keu gob tau, hana teuingat keudroe teuh. Nyan alasan ghayatul jahli. Maka jikalau adalah nikmat itu yang hilang ia dengan dengki, teukeudi nikmat nyan hilang dengan dengki. Niscaya hana kekal bagi Allah Taala di ateueh engkau oleh satu nikmat. Nyan hana lé meusaboh nikmat Allah Taala bak gata. Bak ureuëng-ureuëng laén hana lé. Dan termasuk nikmat iman pun hana lé bak gata. Pakon? Karena ureuëng kafé idengki terhadap ureuëng mukmin di ateueh imannya ureuëng mukmin. Watée idengki lé kafé keu geutanyoe ureuëng mukmin gara-gara iman, siap gadôh iman. Kan ka hana meuiman jum sidroe. Ya. Nikmat Allah Taala hana keukai bak sidroe ureuëng. Meusaboh tan lé tinggai nikmat Allah Taala di ateueh hamba. Pakon? Karena seluruh hamba nyan na dengki droe maséng-maséng. Sakai dengki gadôh nyoe. Ya, siap trok iman laén, idengki lom gadôh lom. Ya, hana tinggai nikmat, abéh mandum. Ya. Dan jikok gura, gadôh iman bak geutanyoe gara dengki lé kafé nyan jikok gura. Hék that geutanyoe nyan, hana droe beutheun di. Ha, kan? Iban cara ada beutheun ni kafé, iduek keudroe keudeh idengki iman bak geutanyoe. Kadang-kadang idengki lé jisiap keudeh iman. Ka kufur geutanyoe, naudzubillah. Tamucap di dua kalimah syahadat, iteupeue lé lom, idengki lom, ka lé. Ha, ka jikok hék memang na. Ha. Nyan alasan habéh bangai. Qala Allahu Ta'ala, "Wadda katsirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim." Dicinta oleh kebanyakan daripada ahli kitab. Putra cinta jikalau mengembalikan oleh mereka itu akan kamu daripada sesudah iman kamu akan keu ureuëng-ureuëng kafé. Hasadan karena dengki daripada sisi diri mereka itu. Jadi, ureuëng-ureuëng kafé nyan ahli kitab, dengki jih terhadap iman nyang na bak geutanyoe. Hawa awaknyan, icita-cita awaknyan kiban cara ureuëng nyang ka beriman nyan dikembalikan kepada kufur. Diusaha ureuëng nyang ka mukmin nyan beumurtad geuklé. Pakon diusaha meunan? Karena dengki. Meunyoe gara-gara nyan kan langsung gadôh iman. Dan teumasoknya jeuet keu bukti bahwa keudengkian han gadôh nikmat. Gara-gara tadengki, han gadôh nikmat. Dali teuh, nyan teumasok ayat laén. Ureuëng kafé dengki keupada ureuëng mukmin. Hawa jih ipeuriksa lom ureuëng mukmin keu dalam keukufuran. Tapi ureuëng mukmin kan teutap mantong lam mukmin. Iman nyang na bak ureuëng mukmin teutap mantong. Nyan tanda peue? Dengki tidak bisa menghilangkan nikmat. Idz ma yuriduhul husudu la yakunu. Karena bermula barang yang diinginkan akan barang oleh orang-orang dengki itu tidak ada ia. Karena bermula barang yang diiradah akannya barang oleh husud, orang-orang yang dengki, itu tidak ada ia. Lam yakun. Ma yuridul hasid lam yakun. Atra yang diheuet lé ureuëng dengki nyan sesuatu yang tidak pernah ada. Atra nyang hana iheuet lé jih. Naam. Huwa yudillu bi iradatihi dalala li ghairih. Namun demikian, dianya orang yang dengki itu menyesatkan ia dengan iradahnya akan kesesatan bagi lainnya. Atra nyang diheuet lé jih nyan hana. Cuma nyang na putra, iradah jih untuk menyesatkan ureuëng laén. Usaha jih untuk menyesatkan ureuëng laén nyan na. Tetapi kesesatan yang diinginkan lé jih nyan hana terjadi. Pakon? Hai, karena takdir bunoe tidak bisa dirubah. Fa inna iradatal kufri kufrun. Karena sesungguhnya iradah ureuëng, iradah kufur itu kufur. Huköm. Naam, ya, yadillu. Naam, yadillu bi iradatih ad-dalala li ghairih. Namun demikian, dianya orang yang dengki, itu yang sesat ia. Dengan sebab iradahnya akan kesesatan bagi lainnya. Pakon? Karena iradah kufur, kufur. Sidroe ureuëng geuheuet ureuëng laén beukufur, nyan kufur droe. Hah? Si A diheuet si B beukufur. Nyan si A kufur ju watée heuet nyan. Iradah kufur, kufur. Rida bil kufri, kufrun. Rida deungon kufur, kufur cit. Nyang ureuëng watée geuiradah, ya, bunoe kafé nyan watée diiradah kufur bak ureuëng mukmin, nyan jih nyan sesat. Pakon sesat? Gara-gara dimaksud sesat bagi ureuëng laén, diiradah sesat bagi ureuëng laén. Karena iradah kufur adalah kufur. Nyan sesat untuk inong ya, bak ureuëng kafé kan kekufuran nyang dalalah. Kesesatan. Watée ureuëng diiradah ureuëng mukmin nyan beukufur, nyan kufur droe. Sabab jih tamong lam rida terhadap kufur. Muphom? Famanisy-taha an tazulan ni'matu anil mahsud bil hasad, faka'annama yuridu ay yuslaba ni'matal imani bihasadil kufar. Nyan ho. Maka bermula siman yang ingin ia nyaman akan bahwa hilanglah nikmat daripada orang yang didengkikan dengan sebab dengki, maka seolah-olahnya itu bermaksud ia nyaman akan bahwa dicabutkan akan dia nyaman akan nikmat iman dengan sebab dengki ureuëng-ureuëng kafé. Tagoe kan? Sidroe ureuëng bila ureuëng galak geuh gadôh nikmat bak si mahsud deungon sabab dengki. Meusé ceurita lagée watée bunoe. Laitan ni'mah. Ya, peue keuh? Kanat tazulu anil mahsud bihasadi. Mudah-mudahan nikmat nyang beugadôh deungon sabab dengki lôn. Nyan ureuëng nyang maksud meunan, nyan seolah-olah geuhnyan hawa geuh beugeucabot iman bak diri droe geuh deungon sabab iman nyang na bak geuhnyan didengki lé kafé. Kok wah? Nampak gawat, eh? Nampak gawat. Maka bermula siman yang ingin ia nyaman akan bahwa hilanglah nikmat daripada si mahsud dan sebab dengki. Ureuëng nyang galak geuhnyan gadôh nikmat deungon sabab geudengki, gadôh nikmat bak si mahsud deungon sabab dengki, nyan seolah-olah geuiradah lé geuhnyan iman, nikmat iman nyang na bak geuhnyan beugeucabot lé Allah deungon sabab didengki lé si kafé. Na muphom dah? Hah? Geuhnyan galak geuh beugadôh nikmat bak gob deungon sabab dengki geuhnyan. Hah? Deungon galak geuh nyan meunoe, nikmat bak ureuëng laén beugadôh deungon sabab dengki. Nyan meunyoe nyan galak ureuëng, seolah-olah gobnyan geuheuet nikmat iman nyang na bak gobnyan beuneucabot lé Allah gara-gara idengki lé teukafé. Nampak lah. Hai iman nyang na bak geutanyoe uroe nyoe kan nikmat. Kafé kan dengki keu iman geutanyoe. Nyang ka saboh. Gobnyan galak geuh beugadôh nikmat bak teungku jih, até geudengki gobnyan. Watée gobnyan geudengki, watée si A dengki keu si B, galak si A nikmat bak si B beugadôh deungon sabab dengki. Man seucara hana langsong, watée galak gobnyan beugadôh nikmat bak si B deungon sabab dengki gobnyan, seucara hana langsong kan galak gobnyan beugadôh iman nyang na bak gobnyan deungon sabab dengki si kafé. Nya, nyang keunan teusat. Ya? Jadi iradah sesat keu gob, sesat droe teuh. Nah, iradah kufur keu gob, kufur droe teuh. Nyang kampung kan? Wa kadza sairun ni'am, dan demikian lagi ketinggalan segala nikmat-nikmat. Wa inisytahaita an tazulan ni'mata 'anil khalqi bihasadika, wa la tazulu 'anka bihasadi ghairika, fa hadza ghayatul jahli wal ghabawah. Gitu. Dan jika inginlah kamu akan bahwa hilanglah nikmat daripada makhluk dengan sebab dengki engkau. Padahal tidak hilang ianya nikmat daripada engkau dengan hasad lainnya engkau. Fa hadza ghayatul jahli wal ghabawah. Maka bermula ini itu abéh bangai dan kesesatan. Meuteumé tapeugah meunoe, galak beugadôh nikmat bak makhluk nyang laén dan sabab dengki geutanyoe. Sedangkan nikmat nyang na bak tanyoe han gadôh dan sabab dengki gob nyang keunkrak bangai. Nya, itu biet geutanyoe lé kaedah sidroe teuh. Cara teumiké geutanyoe, di luwa kaedah. Bunoe tapeugah kaedah geutanyoe, asai tadengki, kapan-kapan didengki, maka nikmat itu hilang. Asai na dengki, nikmat hilang. Dudoe tapeugah, nikmat nyang na bak lôn han hilang walaupun dengki lé gob. Nyang krak bangai. Nyan bah. Fa inna kulla wahidin min hamqal hasadi aidan yasytahi ay yakhussa bihadzihil khasiyah. Karena bahwa sungguh tiap-tiap seseorang daripada orang-orang bodoh dari segala orang-orang dengki pula itu menginginkan ia akan bahwa ayu khassa, akan bahwa dikhususkan akan ia tiap-tiap yang satu dengan ini khususiat. Walasta bi aula min ghairika, dan tidak adalah engkau itu dengan yang lebih utama daripada selain engkau. Karena meunoe bah, ubena ureuëng nyang dengki, nyang ureuëng ulok-ulok nyang dengki-dengki, ya. Bandum tigaian hawa geuh beuna keistimewaan nyan bak geuhnyan. Até gobnyan dengki keu gob mantong gadôh nikmat bak gob. Até gob dengki keu gobnyan, istimewa gobnyan han gadôh nikmat. Mandum ureuëng ka hawa geuh meunan. Man até hawa mandum ureuëng hawa geuh meunan, teuma dan keu sidroe han gadôh nikmat. Kan mandum ureuëng hawa geuh meunan. Nyoe teuka dengki lôn, deng nikmat ureuëng jih beugadôh. Até gobnyan dengki keu lôn, nikmat bak lôn bèk gadôh. Nyan kan mandum hawa geuh meunan. Nah, hawa geuh meureumpok keistimewaan nyan. Nah, dan geutanyoe pih hana leubeh utama that, hana leubeh aula that geutanyoe ngon gob. Saban geutanyoe ngon ureuëng laén. Meunyoe geutanyoe nyang peue kheun khususiat, ureuëng laén meuneupat cit. Meureumpok cit khususiat nyan. Fa ni'matullahi ta'ala alaika hi an lam tazul an ni'matu bil hasadi mimma yajibu alaika syukruha. Wa anta bijahlika takrihuha. Maka bermula nikmat Allah Ta'ala di ateueh engkau. Pat nikmat nyan? Pada bahwa han gadôhlah nikmat dengan sebab dengki. Itu sebahagian daripada barang yang wajib di ateueh engkau oleh syukurnya nikmat. Wa anta bijahlika takrihuha, padahai bermula engkau dengan sebab kebodohan engkau itu engkau benci akannya nikmat. Salah satu daripada nikmat Allah Ta'ala, phon-phon meunoe. Tanyoe geubri nikmat lé Allah Ta'ala meukeue harta. Nyang ka saboh nikmat. Lheueh nyan até na ureuëng dengki keu geutanyoe, han gadôh nikmat geutanyoe. Nyan han gadôh nikmat geutanyoe watée dengki lé gob, nyan saboh nikmat Allah Ta'ala treuk keu geutanyoe. Seubeuna jih geutanyoe harôh tasyukur. Watée na ureuëng didengki keu geutanyoe, han gadôh nikmat nyang na bak geutanyoe, nyan adalah satu nikmat Allah Ta'ala nyang harôh tasyukuri lé geutanyoe. Tapi lantaran bangai bunoe, beungéh di tanyoe ka nyan. Adak meudeh bék meunan, asai ka teudengki beugadôh laju nikmat. Nyan karena bangai takan. Nyang seuharôh jih syukur kepada Allah. Peue teuma syukur? Nikmat Allah Ta'ala keu geutanyoe. Peue teuma nikmat? Até dengki lé gob keu geutanyoe han gadôh nikmat. Nyan nikmat nah. Han gadôh nikmat deungon sabab dengki lé gob, nyan nikmat Allah nyang wajéb tasyukur lé geutanyoe. Lantaran bangai, kon malah tasyukur, beungéh teuh. Ha, di meudeh bék meunan, asai ka teudengki beugadôh laju nikmat. Ya? Ya. Wa ma annal mahsuda yantafi'u bihi fid din. Nyang laén kan dia. Nah, nampak dia ni. Wa ma annal mahsuda yantafi'u bihi fid din wa dunya fawadihun. Dan adapun bermula orang yang didengkikan, dan adapun bahwa sungguh orang yang didengkikan itu bermanfaat ia. Mengambil manfaat ianya orang yang didengkikan dengannya dengki pada agama dan dunia itu maka niscaya jelas. Ureuëng nyang korban dengki, gobnyan geucok manfaat deungon sabab dengki, bak donya dan bak akhirat. Nyan jeulaih. Ya. Amma manfaatuhu fid din, fahuwa annahu madlumun min jihatika. Adapun bermula manfaatnya orang yang didengkikan pada agama, itu maka niscaya dianya yang didengkikan itu bahwa sungguhnya itu madlum daripada jihad engkau. Peue teuma manfaat agama nyan? Ureuëng nyang tadengki lé geutanyoe nyan, gobnyan adalah madlum. Gobnyan orang yang terzalimi. Geutanyoe zalim. La siyaman idza akhrajakal hasadu ilal qauli wal fi'li bil ghibah wal qadhi fihi wa hatki sitrih wa zikri masawihi. Lebih-lebih lagi apabila dikeluarkan akan engkau oleh dengki kepada perkataan dan perbuatan dengan mengumpat dan dengan mencela padanya dan dengan meruntuhkan tutupnya dan menyebut kejelekan-kejelekannya. Peue lom, gara-gara dengki, roh mupat. Peue lom, gara-gara dengki, roh tajak phok honda, tapeuleueh angén honda. Nah, peue lom gara-gara dengki ka tabuka rahsia jih. Ubena aéb-aéb jih ka taseubut mandum. Nyan cit ka brat that-that manfaat keu si mahsud. Fahadhihi hadaya tahdiha ilaihi. Maka bermula ini semua itu beberapa hadiah yang kau hadiahkan akannya hadiah kepadanya si mahsud. Ya, nyan meunyoe lagée that nyoe, wah, nyan ka tajok hadiah geutanyoe keu jih. Jai that ka tajok hadiah, hadiah mupat, hadiah buka rahsia, hadiah mencela, até meukatok tu. Mangkan laba tok-tok jih, ya. Nyan bah. A'ni annaka bidzalika tahdi ilaihi hasanatika hatta talqahu yaumal qiyamati muflisan mahruman anin ni'mati. Aku kehendaki bahwa sungguh engkau dengan sebab demikian itu engkau hadiah kepadanya si maksud akan seluruh kebaikan engkau. Sehingga engkau jumpai akan dianya si maksud pada hari kiamat, hal keadaan engkau itu yang muflis, lagi yang dihalangkan daripada nikmat, kama hurrimta fid dunya anin nikmati. Sebagaimana dihalangkan akan engkau dalam dunia daripada nikmat. Nyan ban bah. Putra, gara-gara mupat, gara-gara perbuatan tercela bunoe, nyan sama dengan lé geutanyoe ka tahadiah. Ubena kebaikan geutanyoe ka tahadiah. Sehingga watée meurumpok ngon jih singoh watée uroe kiamat, geutanyoe muflis, hana sapeue na. Nyan bah. Berarti nyang ka habéh tu. Neh? Habéh ni. Dan saboh-saboh kebaikan. Muflisan. Nyoe muflih inoe bak fikih peue ureuëng le utang harta. Nyoe geuh nyan ti, le keujahatan ngon keubaikan, ha le keubaikan. Lagée inoe lam donya nyoe teuhalang daripada nikmat, meunan teuhalang daripada nikmat uroe akhirat nyoe. Faka'annaka aradta zawala ni'mati anhu. Maka seolah-olah engkau itu engkau bermaksud akan hilang nikmat daripada yang dimaksud. Falam tazul, maka tidak hilang dia. Naam, kana lillahi alaihi ni'matun, adalah bagi Allah di atasnya si maksud itu nikmat. Namun demikian adalah bagi Allah di atasnya si maksud itu nikmat. Pakon nikmat? Id waffaqaka lil hasanati fanaqaltaha ilaihi. Karena memberi taufik ianya Allah akan engkau untuk segala kebaikan. Fanaqaltaha ilaihi, maka engkau pindahkan akannya segala kebaikan kepadanya si maksud. Ya, jadi watée geutanyoe tadengki meunan keu gob, watée tadengki keu gob, nyan sama dengan Allah Taala na nikmat laén lom di ateueh si maksud. Ya, geubri nikmat. Ya, peue teuma nikmat? Karena Allah Taala ka geubri taufik keu ureuëng nyang dengki untuk peubuet kebaikan meunan tu. Dari hana kebaikan, ka geubri taufik lé Allah Taala kai peubuet kebaikan. Watée dol hi peubuet kebaikan nyan ngon nikmat Allah Taala kai kirém kebaikan keu ureuëng jih. Nah, nyoe bina kebaikan lôn ka lôn peubuet, lé lôn beureukan, cula calo, lôn uroe malam nyoe. Ha, dengan segala kerendahan hati, cok keudroe kirém mandum tu. Ka takirém keu ureuëng nyan. Nyan kan nikmat Allah Taala lom di ateueh jih, di ateueh si maksud. Fa adafta ilaihi ni'matan ila ni'matin, maka engkau bangsa kepadanya si maksud akan nikmat kepada satu nikmat. Wa adafta ila nafsika, dan engkau bangsa kepada diri engkau, syakawatan ila syakawatin, akan celaka kepada satu celaka. Lheueh celaka nyoe, celaka jih lom keudroe. Keu si jih pun lheueh nikmat nyoe jok lom nikmat jih. Ha, lheueh jok lom nikmat jih. Keudroe teuh celaka saja dan mita keu gob nikmat jih. Nampak? Wa ma manfaatuhu fid dunya fa huwa anna ahamma aghradil khalqi masa'atal a'da'i wa ghammahum wa syakawatahum wa kaunahum mu'azzabina maghmumina wa la azaba asyaddu mimma anta fi min alamil hasad. Dan adapun bermula manfaatnya dengki dalam dunia. Manfaatnya dengki untuk dimaksud dalam dunia, itu maka niscaya bermula dianya manfaat, itu bah sungguh yang paling penting segala maksud-maksud makhluk itu menyepuakan membuat sedih para musuh wa ghammahum, dan sedih. Wa syaqawatahum, dan celaka mereka itu musuh. Wa kaunahum, dan keadaan mereka itu musuh itu yang diazabkan lagi yang disedihkan. Wala azaba asyaddu, dan tidak ada azab itu yang lebih berat daripada barang bermula engkau itu sabit daripada di dalamnya barang. Pane barang nyan daripada pedih dengki. Manfaat lam dunia. Buet yang paling penting, maksud yang paling penting daripada makhluk adalah membuat musuh sedih. Musoh geutanyoe beuseudeh. Musoh geutanyoe beuceulaka. Musoh geutanyoe nyan beuterazab. Ka nyan? Nyan atra nyan hana azab nyang leubeh brat selain daripada putra nyang teurasakan lé geutanyoe nyang dengki. Putra nyang teurasakan lé geutanyoe dengki, alamil hasad, peudeh dengki. Peudeh dengki. Sakét. Hai gara-gara geutanyoe dengki nyan kan sakét até tapi. Man sakét até pane na lawan ngon sakét-sakét laén. Sakét até teuh gara-gara dengki keu gob. Kan nyan adeueb nyang paleng brat lam udeb nyan. Buet nyang paleng peunteng peue? Peususah musoh. Tanyoe musoh si ureueng si mahsud. Até tadengki keu jih, droe teuh nyang susah. Itanyoe reuncana keuneuk peususah jih, tapi nyang keubiet buet droe teuh susah. Buet soe susah droe teuh? Buet droe teuh. Meunyoe jiteupeue lé si jih ka cukôp bèrèh. Kok bèrèh jih ka susah keu droe. Reuncana keuneuk peususah jih, hana payah peususah lé. Pakon? Gara-gara dengki keu droe, ka susah keu droe. Maksud makhluk yang paling penting adalah membuat hati musuh sedih, membuat hati musuh gundah, membuat celaka musuh, membuat musuh itu terazab. Beumeurasa adeueb jih. Keu nyan maksud nyang paleng peunteng, ya, bak ureueng. Ureueng nyang dengki, ureueng nyang peudeh até. Ureueng nyang dengki, ureueng nyang peudeh até. Man na adeueb nyang leubeh brat daripada peudeh até? Nyan peudeh até nyan soe rasa? Si hasid. Nah, watée si hasid meurasa peudeh até, si mahsud bermanfaat jih. Bahkan bermanfaat. Hai, hana payah peubuet keudroe. Untuk peue keu membuat musuh sedih, membuat musuh gundah, hana payah peubuet lé si mahsud. Buet droe keudroe. Ureueng susah keu bak pikir-pikir keu geutanyoe teuh ka leubeh paih. Han deungon teumalam teuh, tanyoe duek pikir keu gob, gob pikir keu tanyoe han deungon, leubeh paih. Hai buet peubuet pula, gara-gara pikir keudroe. Ha, kan? Ha. Wa ghayatu amani a'daika ayyakunu fi ni'matin wa an takuna fi ghammin wa hasratin bisababihim. Dan bermula puncak cita-cita segala musuh kamu itu bahwa adalah mereka itu di dalam nikmat, dan bahwa adalah kamu itu dalam kesedihan dan dalam kerugian dan sebab mereka itu. Nyang habéh cita-cita lé musoh putra, jih beu dalam nikmat, geutanyoe beu dalam rugoe. Jih beu dalam nikmat, geutanyoe beu dalam rugoe, beu dalam susah deungon sabab awaknyan. Wa qad fa'alta fi nafsika, padahal sungguh engkau lakukan dengan diri engkau. Atra nyan ka tapeubuet. Atra nyang iheuet lé musoh ka tapeubuet. Jih beumeurumpok nikmat, geutanyoe beususah deungon sabab jih. Ka tapeubuet nyang keudroe, ka ubé paih. Ma huwa muraduhum. Wa qad fa'alta bi nafsika ma huwa muraduhum. Padahal sungguh engkau lakukan dengan diri engkau akan barang bermula dengan barang itu maksud mereka itu musuh. Walidzalika la yasytahi aduwwuka mautaka. Dan karena demikian tidak diinginkan oleh musuh kamu akan maté kamu. Nyan musoh tanyoe nyang muphom-muphom nyan imeudoa geutanyoe keu nyawa. Ya, ngat na soe peubuet nyang bermanfaat keu jih. Ya, upanyang ureueng dengki. Ngat le keumirém hadiah. Nyoe tu'ék umu kan dikta hadiah. Ya? Ya, nyoe ka maté geuh nyan, nyoe soe dengki lom, hana soe dengki lé, hana pai sagai, hana soe kirém hadiah lé keudroe. Ya, meunan. Jadi, musoh nyan hana galak ikeu maté. Bal yasytahi an tatula hayatuka. Tetapi diinginkan ia nyang musoh akan bahwa panyanglah umu gata, udép gata, udép, udép. Ya, sigohlom teungoh meudoa, bi Allah panyang umu ya. Jai that pri ni na dia. Walakin fi azabil hasad. Li la tanzura ila ni'matillahi ta'ala alaihi, fayanqati'u qalbuka hasadan. Walakin fi azabil hasadi la tanzura, dan akan tetapi pada azab hasad itu sungguh engkau lihat kepada nikmat Allah di atasnya si mahsud. Maka puntunglah até engkau hasadan karena dengki. Oke. Bal yasytahi an tatula hayatuka. Walakin fi azabil hasadi. Sungguh engkau lihat kepada nikmat Allah Ta'ala di ateuehnya si mahsud. Maka puntunglah até engkau karena dengki. Oh. Karena demikian, hana diinginkan oleh musuh engkau akan mati engkau, tetapi diinginkan akan bahwa panjanglah hidup engkau. Walakin fi azabil hasad, dan akan tetapi pada azab dengki, supaya bahwa, litanzura, supaya bahwa engkau lihat kepada nikmat Allah di atasnya. Hah? Maka puntunglah hati engkau hasadan karena dengki. Tetapi pada azab dengki. Tetapi di dalam azab dengki. Supaya bahwa engkau lihat kepada nikmat Allah di atasnya. Maka puntunglah hati engkau karena dengki. Musoh hana diinginkan maté geutanyoe. Tetapi diinginkan geutanyoe beutreb udeb. Nah, treb udeb nyan akan tetapi di dalam azab dengki. Dalam azab karena dengki. Pedih bunoe. Nah, azab dengki yaitu pedih até. Keupeue panyang udeb? Supaya engkau lihat kepada nikmat Allah di atasnya si mahsud. Watée ka takalon nikmat Allah si mahsud, maka puntunglah até engkau karena dengki. Walakin fi adzabil hasad, nah, berkaitan dengan bal yasytahi an tula hayatuka. Ya, tetapi yang diinginkan lé musoh yaitu beupanyang udeb gata. Beupanyang udeb tapi beu dalam azab dengki. Peue panyang udeb, mangat deuh takalon nikmat di ateueh si mahsud. Watée takalon nikmat di ateueh si mahsud, karena dengki geutanyoe putôh até. Ka jeuet meunan lé. Nyang kok nan berarti. Wallahu a'lam bishawab. Malam tentu beri. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه.